Tinggal pun, Mas. Iyâ, nunggu. Iyâ, polè. Bengkel Kaèlangan. Apa ya, mancing ya? Si, malak kok. Bet. Ah, ini ada dong. Oh, marè la, Bos. Ara. Marè la. Marè la. Loncat nang api kan la, ya. Ah, iya, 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 iya. Sip, sip. Sip. Arèya apa? Bagus nggak dia? Di bengkel ta' pèra' mecce' sepeda motor, mobil, sepeda roda tiga bisa dia. Kan la marè kakabbhi la, la marè ada istirahat nyaman. Iya. Ah, apa, Ro? Oke, lah, aduh, apa, ya? Ro. Ro, Ro, lah. Apa, Ro? Coba tengok kawan. Terus, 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 maju, maju, maju. Ah, maju, terus. Ah. Hai. Hei, ma' pèra' emang maju mundur, maju mundur, cantik. Mana ya? Warung marah ya. Woi, kok takut apa loncat? Arapa ya, Bos? Anu lagi, kamu loncat. Aku loncat ya, nah. Iya. Orang mana ya? Lah, mati, kamu tuh, kok kamu loncat, emang? Anu, ya tak bisa, lah. Paksa loncat. Oke lah. Wah, ini enak, Pak. Wah, enak. Oi, oi, oi. Oi, oi. Allah. Oh. Hei. Boleh lah, boleh kan? Oh. Mobilnya anyar polè, bener. Bah, iyâ, Bang, Bang. Tokang ghingking ya ta' cèttong rèya, ya, lain. Kira apa, Dek? Oh, Bang. Arèya sè ngoca' mobil irit nyaman, ya. Wah. Ka BBM satèya kok sè irit-irit. Irit, ya. Bâ'ân kok ngèssè saliter. Dâri Bondowoso dia ka Banyuwangi. Saliter cokop. Cokop? Iyâ, irit sara. Bârâmma carana? Bâh. Ayo, napa' sè kotakan, ya? Iyâ. Bondo. Èssè, Pak. Wah, enjâ', pakkun saliter. Kèng aghântèng ka trep engko', Ibu Ji. Gampang. Oh iyâ, kan pakkun saliter, pakkun ta' towang, ya, ya. Anu, ya, mana, mana, mana? Arapa? Anu, banyak sè gewar-gewar. Anu, apel bibel. Bodi. Gembreng, ya, Us. Gembreng. Arèya engko' kala'na sabbhân ngala' loworo. Ya. Ta' nèpo, pancèn. 30 juta. Aku ollè nèpo, ya, Pak. Ya, nèpo, anu, depan, aku ini kan jawab, ya. Nyaman, lah. Hah? Mon èkan jawab 50 nyaman. Ollè duwâ' enna' jârèya, Bun. Bâdâ sè nya'-bânnya', wah. Loh. Nyamana gendhing, mana? Ollè sakanca'an. Iyâ, mon bân tangghâna 30, mon sakanca, yâ. Palèng jâ' la 25 lamar. Iyâ, tadi sering kok sè ngala' bân-bân jân 30, bân ta' 25. Iyâ. Ada lah. Kok ta' tong-pitongan ka bân, jâ. 20 lah. Apa anak bâbâna? Bâ'na mènta bârâmpa? Sabidhâk. Nah, sabidhâk. Arèya kala'na 30, ca'na. Ah. Wah, iyâ, padâ mènta. Nyaman doang, ghâncèng kèna la kala' bâtè. Yâ. Lah, emang, dia tak ban, ya, gua. Mon enggak, mana, anu, bolong, lah. Tèraè coma ghi, bol. Hah? Tètè' pèssè lu. Yâ, mon tadâ' otangè ta' apa-apa, yâ. Nyaman yâ, otangè, tètè' BLT, yâ. BLT. BLT, yâ, empat. Berarti, nah, tètè' lunas yâ, Bân. Bhender, engko' kadhâng andi' cèwèran 7.000, la bâgi yâ, Bân. Sawadân, Bân, nyaman. Kan bhender, engko' pèssè terros. Ada tètè' pèssè rajâ, bilâ. Cècèlan. Wah, iyâ la bhender, andi' pèssè 5.000, bâgi yâ, Bân. Kan bhender, engko' pèssè. Iyâ, mending yâ. Bân, tètè' rajâ, tètè' saarè ta' neggu' pèssè, Bân. Pas ollè 20 juta, dimma ollè? Kan pas langsungan ta' dhuli. Kan abit neggu' pèssè, Bân. Sal, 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 sal. Ampun, Bang, pelan, ya, ayo, mesin, kok. Ah, teka gede, ya, Bân, apa, gue kali. Apa kali, Bang? Arèya tang montir, yâ, ada halal. Numpang pelan, Bân, ini, ya, ya. Isi, Wak. Buka, buka, buka. Buka, ya, anu, Yong. Hah? Yong, buka. Sampo, sampo, Bu Sansil. Hah? Sampo Sansil. Wah, Mak, Bu Sansil sampo norèng. Sampo mobil, Wak. Iya, sampo mobil, Sunlight, Wak. Sunlight, alun pèrèng. Ya, wah, anuan, ya. Dia, banyak. Apa ini? Mata handeng, ya, handeng lu, mata ali gue. Paling bawah, sok. Mak, oh, di kawan, kawan. Wah, ndak pakai, hewan tak. Ah, matè la. Hah? Oh, matè. Ya, orang yang matè. Ingat, anu, apa ya? Akon. Ini dia. Nah, dong, anu, wè. Hah? Dongkrak. Mari la, Bos, marèn lu, Bos. Tao mon rajâ, ya, tong rajâ. Ya, oke. Angghuy maksudnya ban racing, racing. Iyâ, racing, dia mobil. Bâdâ, bâdâ è dinna', no. Dinna', ya, Indomaret èjhuwâl. Bâdâ rajâ sa. Toto'an, toto'an. Ah, iyâ. Arowa traktor. Oh iyâ, makanya, tapi ini banyak salah aja, ya. Nangkung, Be. Kan wong kok adol ning miring aja. Nangkung, Be. Apa ya? Belum. Ya, dinna', ya. Bâdâ dia. Gimana? Apa, Cik? Bâdâ dia. Ini apa? Sing cakap. Nah, nyaman dia. Enggak raja ongkos. Tapi kan tak nebun model lagi, ya, si pantes, wah. Gorengannya, ya, enteng, ya. Nah. Ah, belum melakukan tadi, mana? Oh, jadi ya, Wan. Jadi ya, sekolah SMK. Marè sakola SMK, kuliah perbengkelan. Marè perbengkelan, anu, apa? Bagian luar. Apa? Elektro. Kok ajugit? Nah, marè elektro pemasaran. Oh, banyak ya. Iyâ, ta' jual berapa? Oh, iya, iya, pemasaran, oh, cuma segala apa, iya. Ada, mon ta' sala, tello arèna kursus lagi, ollè sertifikat. Mangkana pènter dia. Apa? Kursus apa? Ajaib. Apa ajaib dia bikin aja? Bahkan padâ mesinna, Us. Hah? Padâ mesinna. Mesin mon jahit, kan? Bukan medal. Oh, mesin jahit. Oh, ada gas ya, padâ. Kan medalan dia, gas ya. Heeh. Iyâ, padâ. Nyaman ki, ya, kaulâ nang jahit. Berarti umpama mesin jahit rosak, digantè mesin jahit, bisa? Padâ. Tinggal anak ya. Sing penting gandolna, genjotna kuat. Iya, potong. Ya, enjâ'. Bettessa sarajâ-sarajâ, bro. Oh, iya. Oh, bâ'na la kabâ'ân, ya. Nah. Bâ'na, ya kan kabâ'ân tangalè. Bagus malah. Lah, nyaman ya, ya, kok ngumpul depan pan ya, dia. Lènyè mara rèya. Anu, obayan, anu, agewan-gewan, Pak. Mè' baut, coba di situ. Oh, rèng apa, rèng? Rèng. Iyâ, ta' kèra, jhâ' konten. Ta' kèra konten, jhâ'. Anu, la, rèng nyaman la, marè obâ ka kabbhi. Coba sih, iyâ, iku. Pak. Ngesek, ra. Yâ. Apa? Arèya jhângkong monyèn jârèya, sedheng. Yâ, sè pèra' sakonè', Bos. Iyâ, iyâ, ngesek, monyèn. Oh, iyâ, iyâ. Jadi, yâ. Mèra. Oh. Yâ, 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 iyâ. Coba. Nèko. Anu, terakhir, bi' gemuk entah. Gemuk. Iyâ, kerrèng, kerrèng, kerrèng. Iyâ, kaya anu, bisa iku anu, nanti kok di sini. Iyâ. Coba dulu lah. Gampang dah, lah, tunjuk dulu lah. Tinggal, Bun, Mak. Iyâ, nih. Iyâ, polè. Arèya bân, yâ. Marè, yâ, yâ, plastik la. Udah bân, yâ. Ta' yang kuyong. Emang ta' èkubur, yâ? Mending jual. Kan pèssè, yâ. No, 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 no. Karena gemuk, yâ, Mon, yâ, kan, lagi? Yâ, apa? Gemuk apa gemuk? Gemuk. Gemuk. Ah, gemuk. Stempel. Iyâ, stempel. Yang penting. Stempel, stempel. Wah, stempel. Ah, stempel. Yang penting ta' amoy-moy, Pak. Ah, jalan anak dia. Yâ. Ah, bener. Yâ. Oh, cek, aduh. Toko kencang kok. Kopi tojo lu. Ah. Ah, buat kopi ini. Buat apa ada? Oh, siap. Siap dong. Sè la, yâ, Nyong. Kok bhâreng narowa nèser kok. Ki, ma' pas, ah. Kopi? Ma' pas kopi, ma' pas langsung siap. Bah, bengkel di sini menyediakan pokok, pengunjung la, pasien-pasienna sè bahagia. Ah. Ta' sossa, dilengkapi. Woi, stempel entar, yâ? Iyâ, iyâ, iyâ. Sè ngadhep ka anu, strawberry. Nah, strawberry. Sè ngadhep roti apa? Sele. Wah, ini langsung di template lain. Iyâ, betul, ini anu, sele roti, kan. Anu, Yong, mon template kurang bagus, wong alaki dâpor, wah. Gue mentega, kan. Oh. Ini sami sana nang saja. Bagusan petes. Iyâ, ada kurang gini. Lah, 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 lah. Ajilit, ajilit. Iyâ, iyâ, no. Ènom, ènom. Oh, main, kok, kan. Nyaman, kopi. Hah? Nyaman? Nyaman. Kira-kira ta' nambâi ka ongkos sedikit. Sa. Hah? Biasa, kursus mesin jahit, kan? Apaan ya, kok, ya, Yong? Tanya geliur-geliur mèrèng. Oh, tak ngerti. Si Kunar, wah, malè teppa' sejajar maksudnya. Arè, aè, patarèk bi' sè adhep, ban budi. Tindak geliur-geliur. Ban tako' mè' ka pinggir ghâllu. Mon kèra anu, cè' dhibi'. Jadi, cè', Yong, cè', Yong, pindah lah. Nah, marèna. Apa aja nonton lain? Ini lah, pelang-pelang. Coba yang tampil tuh. Jadi, nah, lain siapa lah namanya? Mè' ban lebbi ka di luarna, yuk, gini kok, gerak. Bener, gerak. Gerak. Angin tak keluar, angin, ah. Aduh. Pikir, ya. Jangan pikir mapan. Pas-pas kèng pèra' tepes aku nih, Pak. Tepes. Pas-pas. Malè nyaman. Wes. Oh, nyaman. Pasang la bân la. Hah? Cepet, mana? Cepet kan? Wah, ada munyi kan la? Ah, los. Pasang ayo. Ada kocak-kocak gak ya? Ah, ada sekena, Bos. Nah, ada iya. Kan lagi kau ada anak buah andalan. Terjamin dia dari langganan. Dari langganan enak mengira cepet dia nyaman. Kopi, kopi. Ya. Pasang la, kok kabur apa? Tiga, kopi di rumah juga. Iya. Bâ, bân arè. Niku sè ta' luwang. Lè. Hei. Bân tadi main apa? Begini, begini. Tiga minum kopi sih kemma. Jadi ya. Bo, gini kalau materi gila, gila. Wah, betapa ya? Oh, sè ta' luwang. Bân adi mako. Ai, bân ya boleh. Jadi ya kemma. Ai ya. Nanti lu, ghellâ' bân nyabâ' dimma? Iyâ. Ghellâ' dhiyâ, èbukka' sabâ' dhiyâ. Iyâ. Lah. Nah, kan mestèn bâdâ dhiyâ, yâ. Kan ada emma dhiyâ. Nah, pindah, nah. Pindah ada emma. Ada emma bân dhiyâ. Wah, jengko taman emma. Yâ, di dalam. Jhâ' anu, jhâ' anu. Oh, arèya mon. Pas mènta aghântè ka bengkel, yâ, Mas. Ini mah kita balik ban, lah, boleh, Mas, balik ban, balik ban. Bâh. Ghellâ' kan sabâ' è dhiyâ, Bos. Sabâ' è dhiyâ, Bos. Nangalè, jhâ'. Nangalè. Nangalè. Nangalè sapa? Nangalè sapa? Nangalè. Salok sak lamun cè' bâdâ, Bos. Ah, iyâ, kan dhibi' sè mokka' sabâ' dhiyâ. Bhender sè mokka' sabâ' dhiyâ. Heh. Pas arèya nganu rèya kan, ta' dem-adem, arèya bâdâ dhiyâ. Heh. Bân bâdâ dimma? Bâdâ dhiyâ pertama lu. Ah, pas. Mara neng dhiyâ engko' kan ngopi yâ, sakè' to'ot. Ah. Ajhâlân dâ' apa yâ? Ada di dâ' boleh. Ah, sapa tao bâkto engko' mongkor mè' bâdâ ngala'. Loh. Iyâ, bâdâ dhiyâ ghellâ'. Oh, ta' kèra bâdâ ngala' rèya orèng alako sè bâdâ dhiyâ ghellâ'. Yâ. Bisa èlang, yâ. Yâ, tadâ'. Yâ, iyâ, tadâ'. Jadi, nggak sampai kasar lima, yâ. Yâ. Yâ, biasa aja. Pas mènta tempo ka bengkel la, yâ. Yâ, jhâ' ta' mènta tanu, mau jhâ' ta' ghântè'na. Yâ, jhâ' mulai nyangkong gue apa, Ibu Di? Masa bina banyak sandal? Oh, dâri dhiyâ, Bos. Dâri dhiyâ ètong. Ta' èpasang bâdâ budiyân. Bo, ta' cocok dhiyâ kènè'. Bo, iyâ, maksudnya. Ta' padâ. Remma, yâ. Remma, apa dhiyâ, yâ? Bulu. Ta' kènga' itu dhiyâ. Kènga'. Arèya dhiyâ jhâlânna roronan. Kenapa dipatè? Dung apa yang remma, yâ, Bân? Mancing. Bân, toh, jodoh, iyâ, ghellâ'. Rot-nyorot. Hah? Pas lem enak. Tengok, pas sakit-sakit, pas segala. Iya. Coba, coba, ngarya. Ban mancing dia. Ya, mancing ban. Ban yang badan ini ada ban pula. Ya, ada ban. Nah, kan ngarya kan di loju. Heeh. Nah, mek tepaan ban jaga, ban remek kening sotok desa. Nah. Jadi, sare, Sa. Sare. Ayo, ayo. Nyarè iyâ, yâ. Udah bos suruh nyarè, Yong. Ya, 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 lampat dulu, ya. Ada kan hidup, ya. Lampat, lampat, ya. Ya, bisa kedua sih masuk. Iya. Sih masuk, kena lampat tuh. Ya, apa-apa, ya. Nah, buang, buang, buang. Buang. Masa ada nak? Ah, ada apa? Ada. Lima. Lampat terus. Ada ban, masa? Eh, dia bâdâ gym, Bang. Mak bâdâ gym, mara. Eh, masa kakana patè', yo? Ya, patè' mè' anjâ' ka ban. Maju dia apa dengan turun, makan dia. Iyâ, patè' jhuwâ, remuan bulan. Dah, kita rasa remuan, ada kira ngakan ban, ya. Ya. Eh, belum masih mama so'a. Marèn, Mbok. Nawa, sè mokka' ban apa? Sakè', coba salaèn ban sè soro beccè'. Ban soro beccè'. Ya. Mun lanjut taruh sagem ban mana? Mesinna apa soro bungkar. Aduh, ah. Arèya kana siksaan ngangko' rèya matè lako, Mas. Salah, kèng bâi riyang ngori kèya. Oh, ya, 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 sorry, sama ada. Remma la ètemmo. Ta' ètemmo. Arèya, Mas. Engko' rèya buru sadhiyâ, wis meccè' pas kaèlangan alat-alat, ya. Bah, iyâ engko' ghi' buru sadhiyâ ghi' iyâ meccè' ka tokang ban èlang. Kèng engko' molè, yang ka asal aja engko'. Arèya. Iyâ, mellè kassa' ghâllu la. Arèya sè rebbhâ ta' adâ' engko'. Emma sè rebbhâ, bân? Bârâmma mon nyarè bhâi, motor odi' nabi ko'. Bân kaduwâ ibu ghi' negghu'i kowa. Engko'. Si. Negghu'i ibu bisa nyaman. Mon jhârân sabâ' è adâ' ètèrèt. Arèya sala sabâ' è budi, engko' bânnè jhârân. Kan sementara sè penting apa ka bengko angka'. Kalajân kan bâdâ kabbhi. Kita aja. Arèya marè ta' tèmbhâng. Sè budi sè kangan bukka' kèya. Bhender. Jhârân la, sè neng è adâ'. Loh, èpaghâri soda. Suster, bâdâ suster ngesot, terkenal. Mobil Iyâ, ngesot. Bhender. Terkenal. Iyâ, iyâ, ta' lebur, pot ibu diri kok dulu lagi banyak dua. Ayo, Mas. Lu, ayo, lu, mikir lu. Dah, beli sia. Oh, bârâmma pan jadi engko'. Kèra kok buru satèya, Us. Molaè, Bo', naya mecce' satèya. Bâi apa, jhâ' engko' mecce' man-dimman, molaè satèya bân èlang. Yâ, ta' mon-nemmon bân èlang, yâ. Engko' sè biyasana, yâ. Mon mecce'-mecce' aja, ta' tao pernah èlangan. Enjâ' la buru, engko' ta' mellèya mobil la, Bo', enjâ'. Bâi, lu molaè bân èlang, kesejuan, kok. Bos, engko' molaè adâ'. Bâh. Coba, apa molaè adâ'? Telepon anu, ayo. Din la urusi jârèya la anu, la bân ana' mon la bâdâ. Telepon la èpasang aèng kok. Eh, coba, bân apa? Wah, iyâ, iyâ, Bos, bârâmma. Kena ning salah gigi aja, Bos. Jhâ' iyâ, pèra' mokka. Pèra' mokka, ghellâ'. Jhâ' tao èpèr-pèr din, mau itu lagi anu, anu apa? Yâ, entar lagi, yâ. Entar lagi. Jemput. Bos, pesan lu, kejar lu. Woi, dari mana? Siapa yang minta mari, lagi belajar di rumah kok? Apa kamu jadi anak buah kok? Karena lah kau di mbak jadi ya. Bân èlang, yâ masa' majâr, kira bân bârâmpa, nah. Jadi, nah, ada total di budi lah, kan majâr itu. Kopi ngan lain, di bawah gila. Iyâ, mon nah. Dompet cècè kok. Oh, alah. Iyâ, iyâ, iyâ. Oh, iyâ, apa minta bâjâr, ya, kok susah paling lalu bâjâr. Kan ini, wow, ini sergian kok. Kalau kan alako satèya sih. Apa ora? Hah? Ya, Bo. Oh. Lo, Dong. Tadi telur rosak, bak rosak kali. Telur rosak. Nanti. Adâ' langko. Ah, di mana ya? Alat sè ta' èangghuy rosak la tadâ' la èbuwângi. Ayo, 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 ayo. Ya, saya. Oh, ini mana? Ayo, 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 ayo. Adâ'. Orang ini? Ya, ayo. Motor butol tadâ' la alat-alat ro. Banyak sè nyarè dia. Nanti. Apa ora, nah, beli kopi kan? Apa sih ngamrang apa? Ta' ngènom kopi di bengkon. Sabung. Bo. Ayo, ayo. Jadi, kok ta' iyâ, Om Yan? Apa lagi? Ya. Bah, ini tempat kasih kok, ini kok. Buka. Oh, besar. Kambingan. Nyaman, sakerosakan, ku. Alhamdulillah, kula. Iyâ, mata oleh sakalè, Yan. Ini adu kalen, Pon. Adu kalen, lah, ya. Hah. Oh, ini apa adu kalen? Ya, tidak padu, kok ibu ada ceken, Pon. Ya, nyaman nanti, ya, Pon, ya. Ta' ka-sangka, kan, cè' ngapa coreng, cè' sebelah mata. Apa-apa sè èlakoni sè penting halal. Penting halal, dinikmati pekerjaan. Ini apa adu kalen? Oleh napaan bhâi, Bu? Ollè butol. Butol. Ollè bak sè bellâ, bro. Bak bellâ-bellâ. Oh. Ollè ta' nyangkol. Ya. Bânnya' asona. Pas ollè ban gitu. Ban? Ban, ban bekas, kira. Ban dâlem napa? Ban luar, kena pelek, bro. Oh, pelek, ah? Oh, cè' ontongna. Jual langsung. Alhamdulillah, ollè 100. Alhamdulillah. Ollè, ollè, apa yang Mon rajhekkè ta' anu, yâ, ta' kèra ta' morok nyatana, yâ. Can kaulâ mè' ollè, can kaulâ mè' ollè ban-ban anu, ban luar. Pas malolo, ghi' ban dâri malolo. Lah, jamban pèra'. Ghenna' gini kan. Ah, kaulâ mè' laju banjir lah, Mak. Kalèngaan kaulâ kan, yâ. Candi. Candi. Kebun ngako, kene, kok. Kebun ngako, yâ. Ghibâ kaulâ. Wah, cè', alhamdulillah. Jual panjang. Jhân-ojhânan, yâ, Us. Panjang, pas kepayan nongko. Yâ, luwa. Jhân-ojhânan, yâ, tiba-tiba, nakaran yâ banjir, yâ. Oke. Jalan di mana, Mbak? Rasa kalau, luncuran. Oh, luncuran. Ya Allah, alhamdulillah. Ya, ya. Ontong, ayo. Ontong, nggak jadi, ya. Ban pelek, kah? Engghi. Banyak memang. Ora, bâ'na muter. Yâ, dimma? Nah, dimma bâdâ pan kotak anyam, man ta' onèng. Iyâ, kabâ' aja, mon muter. Ada bâdâ kabâ' polè, bu, nocok ka tanang. Bis, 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 bis. Dapat ke benar apa? Potè. Èjhuwâl. Èjhuwâl. Paju berapa? 100. Aduh, anjing. Yâ, mana orèng nemmo? Jadi mana mau? Èjhuwâl kassa'. È pèngghir kono. Sing pagar, kan? Ah, bener. Yo. Alhamdulillah, yâ. Bapaknya alhamdulillah. Sèngko'. Hah? Nyamana sèngko'. Oh, iyâ, Bu, yâ. Jadi, mau lima, yâ, no. Èjhuwâl ka rosokan, Bu. Bu. Aduh. Kala' berapa? Kala' 100. 100. Aduh. Tanpa dikit. Dia tanpa wah, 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 wah. Boh. Tao rèng ghulâ nemmo apa, anu, banjir, yâ, agiling dâ' remma. Yâ, agiling jârèya. Ayo. Ayo, ayo, tebus, ayo. Mending langsung main tebus. Ayo, iya, Bang, udah diajuan. Oh, lah, beli. Oh, beli. Lah, mana anu? Tebus, yâ. Tebus, Bang. Jauh punya jalan. Lah, ya, mayu dari malah. Dimma ollè awit sè nebbhus? Rasanya gitu. Ya, gila. Jârèya 100, bagi boleh. Gitu. Iki kan dana, gampang. Bânnè, kayak gimana? Begini bini. Boleh kata anak, ya, kan? Entar, entar, entar. Bini sosol, bini sosol. Ayo, ayo. Wah, ada jalan manja. Manja aja. Dina aja, aja. Ayo, Bang. Iya, di bawah dia, aja. Mari. Ya, gula, gula, nemu nih, kanjeng lah. Hah? Oh, iya, enak. Nemu kanjeng. Nemu ini, ya. Oke. Bukan, Bang. Jam, ya. Bener. Cuma jalan. Jadi lagi sering aku lami bentak yangku sering bis-bis nih. Wah, tegak bis-bis ayo yangku iki, Yon. Ayo, ayo, ayo. Oh, nah, ya, oh. Ayo, gue lain, nah. Oh, nah.